Perekena reedet teile taas. Alustame kõige ilmselgematest asjadest tänasel salvestusel. Esimeseks see, et mul ei ole häält. Kuidagi juhtus niimoodi, et sellel nädala vahetusel sattusin ma lausa mitte ühel, või noh, teie jaoks siis eelmisel nädala vahetusel, sattusin ma mitte lausa ühel, vaid isegi kahel õhtul välja, mis siis lõppes sellega, et minu hääl läks täiesti ära. Tundub hetkel, et päris haigeks ma ei ole jäämas, aga kohe, kui ma natuke valjamini räägin, läheb asi nagu käest ära ja kõige häirivam on see, et ma ei saa üldse laulda oma lemmik laula autos kaasa, sest mu hääl ei suuda enam nende kõrgete nootideni pürgida, nii et ma väga loodan, et järgmise nädala episoodil on minu hääl tagasi. Jällegi on meil põhjust nagu ka eelmisel nädalal rääkida siis täna natukene meie eelmise nädala osast. Eelmine nädal käis meil siin külas siis kliniline psühholoog Ailen Suurte, kellega ma rääkisin sotsiaalsest ärevusest. Ja salvestasime meie ta siis ära. Ja see sama päev, kui ma selle episoodi ülesse panin, teie jaoks siis eelmine reede, oligi esimene õhtu, kus mind siis kutsuti peole. Ja seekord, noh, ma sellest peokogemusest räägin natuke hiljem ka spoiler alert, esimene pidu oli Andrei Sevakini sünnipäev. Ja ma ei ole üks neist inimestest, kes tegelikult salaja on Andreiga räigelt sõber ja kogu aeg suhtleme. Ma olen teda rääst mingi üks kord päriselus näinud, nii et me isegi ei olnud tere. Nii et ärevus oli väga suur, sest ma teadsin, et ma tahan sinna minna, aga ma nagu ei olnud üldse kindel, mis mind ees ootab. Siis ma mäletan, ma rääksin Helaniga telefonis, kui ta on mingi Maria, meenuta, mida Ailen sulle ütles, sa peadki minema, sa peadki suveks harjutama, nii et täiega käisin see nädalavahetus harjutamas ja kes ei ole kuulanud meie eelmise nädala episoodi, kus ma sellest sotsiaalsest ärevusest koos Aileniga siis räägin, kindlasti minge kuulake. Linki leiate kindlasti ka ise üles, aga ma panen te igaks juks ka alla video kirjeldusse. Enne veel, kui me jätkame, suured tänud Karjääristuudiole, kes on selle podcast tehniline partner, nagu te suure tõenäosega juba ka teate, on nemad on meile selle vaffa seti, kuhu on alati väga uhke tunne külalisi kutsuda. Püsti pannud, mis siis see nädal on toimunud. Rääst eile, kui ma hakkasin kirjutama, et tavai, millest ma räägin siin soolu osas, tundus, et nagu mitte midagi pole juhtunud. Ja nüüd täna on meikul avastasin, et ma ikka eksisin väga rängalt. Esiteks sellised natukene kõvemad teemad. Ma sain täna hommikul teada, et Postimehe uueks peatoimetajaks asub tööle Priit Hõbemägi, kes tegelikult on minu ja Heleni ja Rauno ja kõikide minu teiste kursakaaslaste õppejõud samuti. Ta, miks ma sellest tahsin rääkida, oligi sellepärast, et minu mõelest on nii äge õppejõud. Ta õpetab meile, õpetas meile Eesti ajakirjanduse ajalugu, mis nagu kõlab eriti neile, keda ajakirjanduse koti üli igavalt. Aga see, kuidas ta seda õpetab, on lihtsalt minu mõelest nii geniaalne, sellepärast, et ta teeb neid loenguid, nagu need oleksid podcastid ja ta räägib nagu sellest ajaloost kõige värvikamas võtmes üldse ja selle esimene, no mitte päris esimene kord gümnaasiumis, meil oli ka päris hea ajaloõpetaja, aga selle esimene kord, kus kuidagi täiesti uuel viisil jäid mul mingid ajaloolised asjad meelde, sest see oli nagu üks suur äge lugu, mida ta lihtsalt iga nädal meile tükikeste kaupa jutustas, plus kuna tal on nii palju kogemust selles valdkonnas ja ta on nii paljudes erinevates väljaannetes, erinevatel ametikohtadel töötanud, siis nagu tema enda kogemus seal juures andis ka täiega juurde, nii et suur oli minu rõõm näha selliste uudiste tema kohta. Ja täpselt nii nagu eelmine nädal oli meil kuidagi ka seekord üli sportlik nädal. Eesti jalkakoondis on ju mängis nii San Marino kui Argentiinaga. Ott Tänak ja Martin Järvoja võitsid Sardiinia MM-etapi. Anett Kontaveit tõusis maailma teiseks reketiks. Nagu, ma ei tea, miks viimasel ajal on nii palju nagu sportis toimunud. Ja ma isegi ei saa aru, kas tegelikult on kogu aeg nii palju toimunud ja ma alles nüüd palen asju tähele või mis toimub. Sellepärast, et kõik, mis mulle vastu vaatasid, olid spordiuudised lisaks siis Ukraina teemadele. Aga rääkides Anett Kontaveidist, siis minu mõelest on nii äge. Ma tahaksin nii väga teda kutsuda podcasti, nii et ma eile otsustasin, et alates tänasest ma hakkan sinna poole töötama ja nagu ka Fransuga, siis mul on tunne, et ma Fransust rääkisin ka siin podcastis enne, kui ta meile külla tuli ja ma natuke nagu manifestisin sellega, et ta ka tuleks siia, nii et seal on mina paremas selle universumisse, selle teadmise, et ma kindlasti tahaks kunagi Anett Kontaveidiga vestelda, mul oleks talle nii palju küsimusi, et on lihtsalt nii võimas naine, et kes ei tahaks Anett Kontaveidiga rääkida,
Nii et hakkan selle kalal vaikselt töötama. Nüüd, scrollides siis erinevates väljaannetes leidsin ma ka ühe, nagu alati, ma olen sellest nii palju rääkinud, alati on see mingi uudis, mida lugedes sa mõtled, et kuidas see täpselt nüüd selle uudiskünnise nagu ületas või kuidas see täpselt nagu sinna uudistesse jõudis. Ja seekord jällegi tulge YouTube'i sellepärast, et mul on siia väikene illustreeriv pilt ka näidata, aga põhimõtteliselt uudis oli sellest, kuidas mingi naine tegi TikToki video, et vaatas oma beebi monitori ja siis järsku seal nagu vaadates seda monitori pilti, ta beebi seisis ja vaatas otse sinna monitori. Ma nagu tahaks nii väga teada, ma ei vaadanud, kes selle uudise kirjutas, aga nagu mul meeldib, kuidas mingid suvakad TikTokid vahel jõuavad uudistesse, mis on kõik naljakamas üldse minu mõelest. Ja ühtlasi tuletas see mulle meelde, kui ammu ma ei ole ühte head õudusfilmi vaadanud, sest ma arvan, et kui minu laps niimoodi teeks, siis ma ei julgeks mitte kunagi enam sinna beebi monitori vaadata. Ja rääkides õudusfilmides, siis hakkasin mina aga lõpuks ometi sellise sarja nagu Stranger Things uut hooaega vaatama. Ma väga tahaksin teha sellest väikese review, aga kahjuks ma olen ainult praegu ühte osa näinud. Ma tean, et sellel sarjal võib olla natuke selline maine, et ta on nagu nii fantaasia, et kes teda ikka vaatab ja kellele ta mõeldud on, aga minu mõelest, kui sa neid vanemaid hooaegasid vaatasid siis, kui sa olid ise ka noorem, siis on uut hooaega üli lahe vaadata, sest need karakterid ja need näitlejad on enda karakteridesse nii hästi sisse kasvanud minu mõelest kuidagi ja väga kõva glow up on sellel sarjal olnud, nii et võibolla järgmises või ülejärgmises suve episoodis saan ma teile ka väikese review selle kohta anda, igal juhul jagan kindlasti Instagramis oma mõtteid sel teemal. Aga tänane põhiteema, millest me siis täna räägime? Meil oli Heleniga minu siis sõbranna kursusekaaslase töökaaslasega. See on see sama Helen, kes siin Fransu episoodis tuli mikri taha ja küsis küsimusi ja kes koos Annaga alati meil siin kaadri taga istuvad ja mind toetavad. Mul mõnda aega tagasi oli juba mõte, et võiks teha episoodi, kus võiks arutada lihtsalt keerukaid 20-ndaid. Kõiki muresid, kõiki rõõme, lihtsalt sel teemal rääkida, sest esiteks seal on nii palju, mida rääkida. Minu mõelest see on nii lahe, kui sa saad oma eakaaslastega enda murest ja rõõme jagada. Ja kuna Helen on tegelikult ka välismaal elanud, siis mul on tunne, et tal on mingit sellist lisakogemust, mis võiks siia episoodi juurde anda. Nii et kauem ma üldse teid kinni hoiagi ja lasen teil kuulda, milliseid mõtteid Helen meiega jagas ja kas mina temaga nõustusin või mitte ja millised head mõtted ka minul. Iga mõne aja tagant pähe turgatasid. Nii et nautige! No nii, Helen, mis tunne on olla esmakordselt, mitte päris esmakordselt, aga esmakordselt täispikkuses kaamera ees, mitte kaamera taga? See on väga harjumatu. Tere, on Maria! Tere, Helen, pole nii ammu näinud. Pole nii ammu näinud. Üldse ei näe iga jumala päev üks teist. Ei ka päriselt, mis tunne on? Kas oli väike närv ka sees? Väike... No, ma olen tavaliselt harjunud seal kaamera taga istuma. Ja siin on nüüd väga huvitav esmakordne selline mikri taga rääkimine minu elus üldsegi. Oh my god! Välja arutud need paar piinlikku korda, mis ma su selja taga olin. Neid ma tahaks unustada. Eiga, mul tuli praegu meelde, et me oleme teinud koos podcasti. Tegelikult oleme ja koolis. Me reaalselt tegime, mis tund see oli? Raadioajakirjanduse tunnis. Me tegime Heleniga podcasti rahatarkuse kohta. Ja kus meil käisigi kogumispäevikust, käis Kaia rääkimas ja ma mäletan, seal meil oli ju paras pähkel tegelikult, kuna meil oli umbes 3 korda vähem küsimusi, kui tegelikult vaja oleks. Ja me umbes olime kõik küsimused ära vastanud ja meil oli mingi 2 minutit alles läinud ja pikkus oli mingi 7 äkki. Ja mina olin täielik amatöör ju. Ma tunnetasin, kuidas sinul aju ragiseb, sa mõtled neid küsimusi välja on the go, et nagu kuidagi seda aega ära täita ja siis minul pulss tõusis seal samal ajal üritades ka sinuga sammu pidada, aga tegelikult lõpuks tuli ju päris hästi välja. Ei, see oli päris pingeline, kuna me tahtsime ju teha ühe nagu take'iga ka ja kuigi see külaline oli minu jaoks nagu väga tuttav inimene, siis see oli täpselt see test, mis tegelikult igakord on, kui sinu asemel istub siin keegi, kellega ma võibolla pore varem kokku puutunud, siis see on alati see, et sa üritad kuulata vastust ja mõelda järgmist küsimust samal ajal. Ja see väsitab aju täiega. Aga Mart, me saime päris hästi hakkama. Ja pluss see, kuidas me seda soolo osa lindistasime. Kes ei tea,
tea, siis BFMis on selline must boks, kus saab, ta peaks olema helikindel, kõige ta vist päris helikindel ei ole. No, aga... õh, sealt küll igal juhul. Ja see on selline meeter korda meeter boks ja mina siis üritades esimest korda normaalselt mikrofoni rääkida samal ajal, kui Maria seal kõrval istub. Oi, ta ei kujuta, et ta kui pingeline see oli. Ei, see on selline mõtestamise küsimus. Sa kas annad endale mitu võimalust seda uuesti teha või sa lihtsalt lähed? Sa lihtsalt astud selle rongi peale ja sa ei tule enam maha. Yeah. Ühesõnaga, meie tänane teema. Minu mõelest sellest teemast ja no ütleme siis 20-ndatest ja kõikidest nagu keerukustest, mis selle jaaga kaasnevad, on perfektne rääkida just nagu sõbrannadena, sest ma ei kujuta ette, kellelt te isega ma sellist asja räägiksin ja no tehniliselt on ju, ma ei kujuta ette, kui palju on maailmas praegu 20-aastaseid, aga igal juhul väga-väga palju, sa võiksid teoorias võtta ükskõik kelle siia. Aga see on täpselt siuke jutt, mida sa räägid oma mingi sõbrannaga, kui te mingi joote veini õhtu ja te olete mingi elu on nii raske, siis te räägite umbes nendest samadest teemadest. Yeah. Nii et minu mõttes see on nagu perfektne meie jaoks. Ja kui palju kordi me oleme niimoodi istunud kas või minu juures või sinu juures või Annaga kuskil kohvikus ja rääkinud mingitest ülitiipidest teemadest. Plus see on nii nagu, põnev. Jaa, need lihtsalt täiega klikivad praeguses vanuses ja see on täpselt selline aeg, kus nagu need teemad hakkavad vahetuma, mis sulle korda lähevad. Mis tõttu ma olen väga, väga elevil ja sa oled on ju 21. Ma olen 21 ja kohe ja 22 väga oluline mainida. Aga sul on ju nüüd, jah, suvel on sünnipäev, ja... põhimõtteliselt saad juba 22. Mul on alati niimoodi olnud, et ka koolis kõik mu sõbrad said juba talvel aasta vanemaks, on ju minu klassis näiteks. Ja siis ma alati nimetasin ennast ka kohe aasta vanemaks, et nii raske on, kui sul on kuu aega ainult jäänud siis. Ei, ilmselgelt. Kõik tegelikult see vanus on täiesti suva. No põhimõtteliselt sa oled ikkagi võime lugeda sõike mingi 2,5 aastat vanem minust siis. Jah, umbes nii. Et see on ikkagi... Ma küll seda igapäevaselt ei tunneta, aga natuke ma vahel ikkagi vaatan sind kui nagu sellist vanemat õde. Oi. Just sel põhjusel, et me käime on ju koos, issand, ma olen seda ei maininudki, aga ma eeldan, et inimesed teavad. Aga no igaks juhuks, kui te ei tea, siis me oleme Heleniga kursusekaaslased, me oleme töökaaslased ja me oleme sõbrannad. Väga palju kokku puhta punkte. Ja ma, nagu, mis hetkel mul tuli selline natuke nagu vanema õe tunne või nagu ma tunnetasin, et sa oled vanem, oli siis, kui ma teadsin, et see ei ole su esimene kord ülikoolis. Mm. Et sa tegelikult oled ju varasemalt ka Eestist väljaspool elanud ja selle tõttu ma arvan, et sul on ka mingite teemade kohta palju rohkem rääkida, kui minul 19-aastasel, kesegi pole oma 20-tates veel ametlikult. No tegelikult ma arvangi, et see 19, tegelikult see peale gümnaasiumit kuni siis need mõned aastad ülikoolis, ma arvan, et see on see aeg, kus sa kõige rohkem üldse arened inimesena, sest et sa ise seisvud on ju, sa võib-olla kolid kodust välja, võib-olla ei koli, aga vähemalt sul on mingisugune uus keskkond ja inimesed muutuvad selle aja jooksul nii palju. Ma mõtlen, kui ma olin 2,5 aastat tagasi 19, või noh, tegelikult hetkel veel 2 aastat tagasi, on ju, siis ma olin täiesti teissugune inimene. Nagu, aga see on okei. Okay. Absoluutselt. See on okei, okay, et lihtsalt... Jah, ma ei tunne ennast ka nii palju nüüd vanemana sinust või kellest või meie kursakatest näiteks, aga lihtsalt ma tean, et ma ise olin sellel ajal veel täiesti teissugune. Anna meile väikene POV selle kohta, no kuidas sa ütled seda nagu kogu oma elukohta väga lühidalt? Kirjalda oma CV-t. Ja ütleme, mina olen väga palju jaganud nii oma videotes, nii oma podcastis seda, millises faasis ma olen. On ju. Ma olen 19, ma olen oma vanematega, üritan olla iseseisev veel poole kohaga ja käin ülikoolis. Inimesed kõike seda sinu kohta ei pruugi teada, nii et anna meile väikene selline ülevaade, lühike. Jaa, mina elan oma elukaaslasega eraldi. Oh, kui grown-up asi, mida öelda, wow! Elukaaslasega, nii fancy. Olen 22 peaaegu, seda me juba mainisime. Ja käin ülikoolis, õppin ajakirjandust koos Mariaga ja töötan Mariaga koos. Tavaliselt siis siin kaamera taga produtsendina. Ja siis ma mõtlesin endale üli ägeda nime veel välja, et ma olen loovjuht. Oh my god, ma olen alati tahtnud loovjuht olla. Meie hobi Heleni Annaga on panna ise endale täiesti ebavajalikult fancysid ametinimetusi. Yeah. Nagu me just Annaga arutasime ka, et kuidas me võiksime kõige fancymalt öelda, mida tema teeb. Ja seal käisid igasugused müügijuhid ja turundusspetsialisti nimed läbi. Aga see on nii lõbus, kui sa teed oma asja, et sa lihtsalt nimetad ise ennast
täiesti fantside nimetustega ilma mingi põhjuseta. Ma panin LinkedIn'i ka Creative Director at Maria Rannaveli. Oh my god, wow. Wow. Yeah. Very fancy, very fancy. Yeah. Maini seda ka, et sa oled välismaal elanud, sest see on, yeah. see on väga suur asi. See on, tegelikult see on mu terve iseloom. on see, et ma olen välis. ja see, et ma elasin Amsterdamis. See on, ja kui keegi selle kohta küsib, siis ma võingi sellest rääkima jääda. Mm. Aga ma läksin pärast gümnaasiumi, mul oli nagu ammu kinnise tee, et ma tahan välismaale minna õppima. Mul isegi, ma tegelikult küll kandideerisin Eestisse ka paari kohta, aga ma teadsin, et ma tahan välismaale minna. Läksin Amsterdami, Amsterdam Fashion Institute. Oh my god. Fashion Institute sellepärast, et ma, ei tea, ma tahtsin seda. Nagu since, kui ma olin alates, siis ma üritan võimalikult vähe neid inglisekeelseid termineid kasutada. Sul on väga hästi ära maata. Alates, ma ei tea, kolmandast klassist, ma mäletan, me pidime kirjutama klassijuhatajale mingisuguse essee, kelleks ma tahan saada. Ja siis ma arutasin emaga köögis mingi, et kelleks ma võiksin saada. Ja siis ta ütles, et äkki sa tahad maa disaineriks saada. Siis ma olin mingi, jaa, täpselt seda ma tahangi. Ja kus juures, kui ma olin nüüd gümna lõpetanud, siis minu vana klassijuhataja leidis selle essee ülesse ja andis mulle. Oligi mingi, mina tahan saada maa disaineriks. Oh, kui nunnu. Ja see oli mul nagu hästi pikk unistus. Ja ma ka mingi gümnaasiumis ja tegelikult juba põhikoolis ka osalesin nendel koolimoes showdel ja ma olin see tüdruk. Kult lõige roosad käärid. Ja siis läksin Amsterdami õppima ja ootaga. No, mis seal oli nagu lõpuks ma sain aru, et see tegelikult ei ole ikka minu teema üldse. Ootaga, mida sa seal õppisid, kui sa olid Fashion Instituudist? Ma saan aru, et sa õppisid meediat. Ei, ma õppisin, sa ei teadnud. Ei, ma tegelikult... Sa ütlesid, et sa õppisid meediat mulle. Ei õppinud. Ma õppisin, seal oli kolm nagu eriala koos. Okay. Oli fashion design, fashion branding ja mis oli siis fashion business and development. Oh Ühesõnaga, my god. Seda kõike, miksi õppisin. Mul on selle esimese ülikooli kogemusega alati see, et kui keegi küsib mult, no miks sa siis ära tulid? Jaa. Ma alati vastan erinevalt. Mul on tunne, et ma nagu, ma ei ole suutnud välja mõelda seda ühte vastust, miks ma lõpuks siis ära tulin. Hmm. Aga suur osa sellest oli koroona tõttu. Ja noh, teiseks ka see, et kui mul oli siis aega koroona ajal natukene mõelda oma valikute üle, siis ma sain aru, et see võibolla ei ole päris see. Okay. Ja see on okei. Okay. Ma olin nagu, ma enda üle olin hästi uhke, et ma suutsin selle otsuse vastu võtta, et nagu kui see ei ole päris see, siis... Sa ei pea mingi 10 künega sealt kinni hoidma ja pushima edasi ennast. Ja. Mis vanuse vahemik sinu hinnangul nagu on need 20-ndad, millest me täna räägime? Sellepärast, et tegelikult ju kahe... Ei, ja see läheb korraks väga detailseks. Kas tegelikult mitte sa ei tehniliselt ei käi 20-ndaid kõik aastad enne, kui sa 20 saad? Ehk põhimõtteliselt, kui sa saad 21, hakkad käima 30-ndaid, mis nagu mitte keegi tegelikult nii ei mõtle. See on ait mingi tehniline, aga kui me räägime 20-ndatest, me ikka räägime nendest vanustest, kui sul on number 2 seal ees. Kuigi ma ütleks, et ka mina lähen sinna alla põhimõtteliselt peale 10 aeg. Ma arvangi, et see on suhteliselt abstraktne väljend nagu 20-ndad. Üldiselt mõeldakse seda ise seisumise aega, kus sa võib olla kolid kodust välja, alustad uut haridusteed, karjääri, kuidas iganes. Big words. Yeah, et ja midagi sinna kanti. Pigem see 20-ndate algus. Mis oleks äge? Oleks see, kui me teeme praegu 20-ndate alguse kohta, on ju. Minu mõelest on 20-ndate keskel täiega mingi see, mis on veerandelu kriis, või? On, see, kus sa oledki mingi, okei, ma olen nüüd 25, mida ma nüüd teen. Et sa peaksid just kui olema juba kuskile jõudnud. Ja sa peaksid juba vana olema, on ju. Varsti tiksub see vanus, mis sa alati ütlesid, et see on see vanus, kus sa oma esimese lapse saad ja sa ikka veel näiteks taad ülikoolis käia. Mis iganes. Kas tänapäeva saadakse 25-sed lapsi, või? Ma tahan 25-sed lapsi saada. Sa mõtled, et vanemalt saadakse, või? No sellest ma võiksin pikalt rääkida, ma ei hakka sinna sisse sukelduma, aga ma hiljuti otsusin jah, et ma tõepoolest tahan noorelt lapsi saada. Mm-hmm. Aga ühesõnaga, sul on see 20. algus, sul on 20. keskpunkt ja siis sul on veel see, kui sa lähed 30. Ehk ma ütleks, et seal on nagu sükkast kolm erinevat nagu faasi ja me kindlasti keskendume sellele esimesele. Aga ma ütleks ka seda, et need alati ei ole defineeritud numbriga, nagu selle vanuse numbriga. Absoluutselt. Sest et noh, samamoodi minu näitel on ju. Mina olen praegu selles punktis, kus oled ka sina, aga sina oled must 2-3 aastat noorem, on ju. Jaa.
et tegelikult see number ei defineeri seda, aga noh, meil on kindlalt olemas need eluetapid. Näiteks on ülikool, on ju, siis on see esimene karjääri ronimine, siis on pere, on ju, no see on see kõige traditsioonilisem mudel. Ja. Ja. Et ütleme nii, et räägime nii palju, kui ma oma kogemusest oskame rääkida, et ma lihtsalt ei taha näha, kuigi ma olen kõikide kommentaarid üle alati väga tänulik, siis ma ei taha näha need 26-aastased, kes on mingi teidja veel mitte midagi. Ma usun, aga see ongi vahva minu mõelest ka seda hiljem selle kõrvaga tagasi kuulata. Me jagasime need teemad neljale või isegi viitele suurte segmenti, millest esimeseks on nagu sinu üle üldine vaimne oleks selles vanuses. Sellepärast, et ja ma teen siin kohal siis otsa lahti, mul on tunne, et mis pärast su see vaimne nagu üleüldse sinu silmaring, sinu mentaliteet, sinu arvamusasjadest, see muutub täiega ja see muutub minu mõelest just sel põhjusel, et päris paljud inimeste jaoks sa satud üle pika ajaga suude keskkonda või nagu nii-öelda välised faktorid muutuvad, mis on, on ka loogiline, et peale seda hakkad sina sisemiselt muutuma. Ja minu mõelest selliseks esimeseks suureks märksõnaks on osaline teadmatus ja asjade katsetamine absoluutselt igas valdkonnas. Sest minu mõelest Franz ütles ka seda oma episoodis, et ta on täpselt sellises vanuses ja tema on ju ka 20. alguses, kus nagu kõik käivad, otsivad ja katsetavad seda asja, mida nad tahavad teha. Ja eriti meie generatsioon, kes täiega räägib sellest, et sa pead leidma oma passioni ja ma ei tea, mida veel on ju, siis see katsetamine teadmatus võib vahel päris palju sellist stressi tekitada. Ja minu mõelest kõige suurem probleem hetkel just nendel, kes lõpetavad gümnaasiumit, on see, et millegi pärast arvatakse, et sa pead kohe teadma, mida sa teed. Et nagu mul oli täpselt samamoodi gümnaasiumi lõpus ja ka paljudel teistel, et ma ei olnud päris kindel. Ma tahtsin katsetada, aga kuidagi, ma ei tea, kas see oli koolipoolne surve, ilmselt ka vanemate poolne surve mingil määral, aga sul just kui peaks olema nagu kõik teada juba. Ja. Et sa lähed ülikooli, siis sa hakkad seda tegema, siis sa teed seda ja siis seda. Et ja see teadmatus tegelikult on täiesti normaalne. Sa ei pea kõike teadma. See on täiesti okei, kui sa ei tea. Ja isegi, nagu me räägime siin 20. algusest, on ju, kui sa veel mõtled asju välja, aga tegelikult ju ka 20. lõpus rääksid sellest, et tekib mingisugune see vahepealne kriisimoment. Aga tekibki, sest et nagu eriti kui sa oled läinud seda traditsioonilist teed mööda, käinud ülikoolis, läinud tööle, siis ühel hetkel sa mõtled, et aga kas see ongi minu elu? Kas see ongi see, mis ma nüüd teen? Aga mis ma tunnen, kus see nagu kriis süveneb, on, ja muidugi ma siin kohal ei räägi omast kogemusest, vaid sellest, mida ma olen kõrvalt näinud, on see, kui nagu okei, sa ei tea, mida sa tahad teha, nagu me räägime praegu konkreetselt ülikoolist, toome siis selle ülikooli teema juba siia sisse, siis okei, sul on see parim variant on laualt ära läinud, sa ei tea täpselt, sul ei ole kindlalt ideed. Sul on valik minna kas midagi õppima, mis siin nagu vähemalt semi huvitab, mingi valdkond, mis siin nagu kasvi sinu näitel see, et sa midagi läksid moega õppima, on ju, mis ei pea üldse olema see, kus sa tulevikus töötad. Või, ja päris palju noori minu mõelest nagu veel enam, ma ei tea, mis ma sellega tahsin öelda, aga you get the point, lähevad seda teed pidi, et sa valid midagi, mis just kui peaks sulle edu tagama tulevikus, mis võib olla tuleb nagu kunagi kasuks, aga kui sa need 3 või 5 aastat, millal sa seda õpid, oled ise nagu miserable põhimõtteliselt, siis see ei ole ka nagu minu mõelest siuke parim variant. Ja ma ütlen ausalt, olles see inimene, kellel on nagu mingi gümnaasium algusest peal on üks ja sama plaan ja ma ikka veel teidan seda samat plaani, siis ma ei kujuta ette, kui hirmutav see on, kui sa oled reaalselt nagu, mida ma teen. Ja nagu ma olen nii palju kuulnud seda, ma ise ütlen kui aga taas, see on normaalne, kas samas nagu minu mingid kõige lähedasemad inimesed, kes seda on läbi teinud, neid kuulates ma üritan ennast päriselt sinna headspace'i panna, et okei, kas sa päriselt ei teagi. Ja nagu tegelikult võib ülikeeruline olla ennast motiveerida, kui sa ei ole kindel, kas see on soda prosse see, mis sa teha tahad. Kuidas sa siis, okei, sa lähed võtad mingi erjala, kuidas sa pushid ennast ja õppima ja pingutama? Nagu ma isegi ole sellest varem rääkinud, aga ma tegelikult väga ei saa relateida sellele faasile, kus sa ei tea, mida sa tahad teha. Nagu minu mõelest sul on 2 varianti. Nii. Üks variant on see, et sa tõesti valid mingi eriala välja, kas või valid selle järgi, kuhu sa tahaksid kolida. Kui sa tahad Tallinnas õppida, siis on kohe nagu, mis variantid sul on, Tallinna ülikool, Tehnika ülikool ja noh, mõned veel. Ja.
et sa valid endale mingisuguse eriala välja, sa lähed, katsetad, see eriala võiks sulle vähemalt natukenegi meeldida. Jaa, muidu ei lähe üldse. Muidu üldse ei lähe, absoluutselt. Ja sa lähed proovid, kui sulle ei istu, siis on okei tulla ära ja mõelda ümber. Teine variant on võtta vaheaasta, mida ka päris paljud tänapäeval juba teevad, aga minu arust vaheaastaga on see oluline, et sa ei jää niisama istuma. Ja. Et kui sa, noh, hästi lihtne on see, et noh, ma ootan aasta aega, on ju, äkki mul siis tekib mingi mõte. Aga kui sa ei tegele sellega nagu konstantselt, et sa ei mõtle sellele, sa ei katseta uusi asju, siis sa oled täpselt sama tark aasta hiljem ka. Ja minu isa ütles mulle seda, kui ma kahtlesin, kas minna kohe või minna aasta pärast ülikooli, ta oli nagu, miks sa arvad, et sul on rohkem aega ja tahtmist aasta pärast? Aasta pärast ei taha üldse enam minna. Yeah. Aasta pärast siis ei kujuta, et sa õpid mingisuguse õppejõu nagu juhendita järgi. Ehk see on täiega hea point. Ja. See, et sa pead seda sellest nagu võtma nii palju, kui sa võtta saad. Ja kui sa võtadki vaheaasta, mine siis reisima või võta mingid koolitusi. Võta nagu leia üles need asjad, mis on sinu tugevused. Hästi klišee asi. Hästi klišee. Aga see on ülioluline, et sa tead, milles sa oled tugev ja milles mitte. Ja. Sest et nagu siis sa saad lõpuks kõik need asjad enda kasuks panna tööle. Ja nagu seda öeldaks üli palju. Mm-hmm. Aga ma olen reaalselt seda nõu üli palju antnud. Mm-hmm. Eriti just nagu karjääri kontekstis. Ja. Inimesed on läinud kuskile tööle. Nad on nagu ma tahaks teha midagi, mis mulle päriselt meeldib. Okei, aga milles sa oled hea ja see, mis sa ütsid, et sa saad seda enda kasuks ära kasutada, kuidas see reaalselt välja näeb, on see, et sa suudad ennast ka müüa enda tulemusele tööandjale või ennast kuidagi, ma ei tea, ettevõtluses teostada. Et tegelikult see tugevuste teadmine on nagu üks kõige olulisemaid asju ja minu mõelest see on, ma ise nagu endale täiega ütlen seda, et praegu on parim aeg seda välja figurida ja sul nagu ei ole seda, no kuigi jällegi ka vanema seas, iga üks võib liikuda täiesti oma tempo järgi, aga mida noorem sa oled seda rohkem või seda ka lihtsam on sul olla ka selle mentaliteediga, et okei, ma katsetan ja suva kui läheb. Ja pluss, noh, need ei pea olema ülispetsiifilised nagu tugevused ala, et ma oskan hästi pildistada, on ju. Yeah. Mõtle sellele, et kas sa oled pigem juht või pigem see, kes, ma ei taha öelda allu, on ju. Nagu follower. Aga või... follower, jah. Mm. Et kas sa oled pigem hästi organiseeritud või pigem selline kunstinimene natukene, noh, loomingulisem võib-olla võib ka öelda, see ei ole küll vastand sõna, aga sellised omadused tuleb võelda välja. Ka selle loomingulisusega ma korra mainin siia, ma olen väga palju puutunud kokku nende inimestega, kes ütlevad, no ma ütlen siis kohe välja, ma olen puutunud kokku selles kontekstis, et ma olen üritanud hakata nendega koos töötama. Ja kui tihti tuleb välja seda, et inimesed ütlevad, et jah, ma tahan mingit loomingulist tööd, aga nagu kõige arusam loomingulisest on väga erinev. Ja mõned inimesed mõtlevad loomingulisuse all seda, et ma ei taha veel töötada isegi, ma ei taha graafiku järgi midagi teha, ma ei taha seada endale eesmärke, ma ei taha eesmärgistatud edasi liikuda. Mõni inimene, näiteks ka mina, mõtlen loomingulisuse all seda, et ma ikkagi vajan töörutiini, ma vajan mingit süsteemi, mille järgi liikuda, aga selle süsteemi siseselt ma tahan küllalki loovas protsessis olla. Et see on nii hea point, et mõelda, kas sa oled pigem see, nagu, mida sinu jaoks see töö tähendab, kas sa tahad praegu minna selle eesmärgiga tööle, et teenida palju raha, mis on juba täiesti üks valdkond või sa tahad hakata üles ehitama seda, milles sa kunagi teed oma mingi eluäri. On, et need on üli head küsimused tegelikult, mille peale mõeldes ja just see töögraafiku osa samuti, et kas sa tahad minna suurte korporatsiooni praegu väikseks lüliks? Või sa tahad hakata ajama mingit full oma asja. Ja siis ka rääkida inimestega, kes on seda kumbagi suunda teinud, kus sa tahad olla. Kõige olulisem tegelikult on see network, mis ümber on nagu ülikooli teema kohtaga. Ma tean, et me natukene valgume siin igale poole, aga ma ütleks, et ülikooli puhul on kõige olulisem see, et sa saad selle nagu sotsiaalse networki endale, et sa õpid inimesi tundma või noh, üldse saad uusi tutvuseid on ju. Ja ülikooli puhul minu arvates, see minu arvamus ainult, ei ole see haridus üldse nii oluline. Yeah. See, lihtsalt see sotsiaalne aspekt on kõige olulisem. Ma kirjutsin ka selle kohtus ja midagi, nüüd ma ei leia oma mõtet ülesse, aga
just oli midagi sarnast, nagu sinagi ütsid, et üks on see võrgustik, inimeste võrgustik, teine asi on see silmaring ja lihtsalt see, et sa ikkagi oled harjunud nii-öelda vaeva nägema, et sa ei hakka päris nii sama istuma. Ja see on muidugi ka väga, väga hea mõte, et tegelikult, no see käis juba ka korduvalt läbi, aga et sa ei pea hakkama selles valdkonnas tööle, mis tähendab, et sa ei pea üldse minema sinna selle sisu pärast. Yeah, ja mul on tunnet, yeah. Isegi ka meie kursusel ma vahepeal tunnetan seda, et nagu ma ei ole seal, et seda teed pidi käia, mida nemad mulle ette annavad ja ma vahel tunnen ennast täiega nagu välja jäetud sellena, sest kõik räägivad, kuidas nad tahavad minna mingi Eesti Expressi või Postimehesse praktikale. Ja ma olen nagu, et mind võib-olla ei huvita see kõige lineaarsem tee selles valdkonnas ja see on täiesti okei. Okay. Lihtsalt leia oma kaasmõtlejad ja siis on juba nagu yeah, kordades parem. Yeah. Ma mõtlen kas ülikooli ja selle, no me hakkasime sellest mentaliteedist rääkima ainu katsetamisest ja kõigest sellest, mis minu mõnest seob ülihästi sinna juurde ka selle asjaolu, et alates sellest hetkest, kui sa oled kümnist väljas, mis on see viimane koht, kus kõik inimesi pannakse sama puu järgi istuma, seisma ja asju tegema, alates sellest hetkest on järjest rohkem seda, et inimesed ümber on täiesti erinevates elustaadiumites ja see võib vahel tunduda üli ebaõiglane. Just see tunne, et ma võrdlen näiteks, et okei, Helen, sina saad 22, sa elad iseseisvalt, kui ma olen 22, ma pean ka niimoodi olema. Et tegelikult minu mõnest peale gümnaasiumit sa ei saa enam vanuse põhiselt väga võrrelda inimesi, sellepärast, et selleks hetkeks on kõik juba loonud nii tugeva põhja või nagu ütleme nii, et osad inimesed on juba gümnaasiumi ajal näinud vaeva, et olla kuskil peale kümni ja osad inimesed alles hakkavad seda mõtlema ja see mõlemad on nagu täiesti okei, aga sa lihtsalt ei saa endale seda teha, et sa võrdled vanuse põhiselt ennast teistega, sest see, enam need reeglid seal ei kehti. Üldsegi minu arust teistega võrdlemine on kõige mõtetum asi, mis sa saad teha. Ja. Nagu see lihtsalt lisab sulle juurde stressi, see paneb sind tundma ennast halvasti ja see nagu lihtsalt ärge võrrelge ennast teistega. Seal ei ole seda on nii lihtne öelda, aga nii raske ma teha. Ma tean eriti, kui on sotsiaalmeedia ja kõik asjad, kus sa kogu aeg näed, mida teised teevad hästi. Mm-hmm. Aga tegelikult on niimoodi ja nagu see vanuseline teema ka, no mingi hetk ma lihtsalt tundsin, et vanus on nii abstraktne mõiste. See nagu eriti, kui keegi toob väga välja, et ah, sina oled nii vana, sina oled nii vana, sina oled nii vana. Nagu seda tehakse ilmselgelt alati küsitakse kellegi vanust, millegi pärast see on nagu oluline. Jaa. Aga tegelikult see ei ole oluline. Mm-hmm. Või nagu ma mõtlen, kas või mina on ju, ma olen 22. Ma suhtlen sinuga, kes on 19. Ma ei näe meil mingit mega suurt vahet nagu vanuse mõttes. Samas on 19-aastased, kes käituvad nagu 13. Ja nendega ma olen väga suurt vahet. Minu mõelest seal on mentaalne vanus, millest sa just, räägid. Just täpselt. Ja ma, kas või suvaline näide, minu elukaaslane on must 7 aastat vanem. Mm. Aga ma ei näe nagu meil mingit mega suurt mentaalset vahet. Kuigi me oleme täiesti erinevates eluetappides, siis nagu see mentaalne vanus on praktiliselt sama. Vanus vanuseks. Ma pigem nagu arvan, et mida sellest ebavõrdsusest või ebaõiglusest nagu meelda jätta on eelkõige see, et see on nii kui nii. Nagu ma ütlen endale seda kogu aeg, see on nii nõme karmdada, aga elu ongi reaalselt nii ebaõiglane. Mõned inimesed on hakanud mingi 7. klassist reaalselt töötama ja tõesti nad on mingi 20 ja juba nagu affordivad kõike, mida nad tahavad. Mm-hmm. Ja võibolla sina oled see, kes lõpetab gümnaasiumi on mingi, ma võiks veel ühe raundi seal kümnist ja suht toreali on ja. Mm-hmm. Ja lõpuks loeb see, millises nagu etappis olevate inimestega sa ennast ümbritsed. Mis ma olen tunnud, et aitab täiega, on see, kui sa ümbritsed ennast endaga, kes on vähemalt samal tasemel või natukene nagu siis vaimselt küpsemad kui sina. Sest see nagu, vaata see ütlus, et sa oled oma kõige lähedasema inimese peegeldus. Ja. See, kuidas ma muutusin tänu sellele peale gümnaasiumit, on haige. Mm-hmm. Ja nagu kasvi meie kolmekesi, mul meeldi, et ma vaatan täna Annale rohkem otsa, kui ma vaatan kaamerasse, aga kasvi meie kolmekesi töötades, ma tunnen, me hakkasime kohe nagu sümbioosis üksteist mõjutama, sest me olime nagu selle koha pealt nii hästi sünkroniseeritud ja kuidagi samas faasis just elus parasjagu. Ja see on nii suur rõõm, kus sa saad kellel on nagu samasugused mured rääkida ja jagada ja rõõmustada koos, on ju. Ja see on tegelikult
nagu sa tõid ka välja, et sa oled segu nendest viiest inimesest, on ju. Aga tegelikult mõtle nüüd sellele. Mõtle sellele, mis inimestega sa suhtled parasjagu. Ja kas sa tahad olla neist mõjutatud? Kas nad on sulle inspiratsiooniks? Kas sa tahad olla nende moodi? Kui see vastus on jah, siis väga tore, nagu sa liigud õiges suunas. See oli nii inspiring, kui see vastus on jah, siis sa oled väga tubli. Ma olen selline motivational speaker. Aga päriselt ongi niimoodi, kui sa, nagu, kui sa suhted inimestega, kes näiteks joovad iga nädalavahetus ennast mälli on ja, ja mis veel, ma ei tea, töötavad kuskil... Ma ei taha öelda halvasti, vahet ei ole. Ühesõnaga, kui sa suhtled ennast selliste inimestega, kellel ei ole väga palju ambitsioone elus, ja. Siis sa oled ise lõpuks samasugune. Jaa, ja nagu minu mõelest see julgus, või tähendab, oota, ma sõnastan seda ümber, minu mõelest targad on need, kes kasutavad ära seda, et sa oled kümnist välja saanud ja et sa oled... Sul on nagu kõik uksed maailmas lahti lasta. Mm-hmm. Mina olen praegu seal maal omadega, kus ma nagu üritan igat connectionit, mis mul on nagu ära kasutada nagu heas mõttes nii palju kui võimalik. Ja kasutada ära seda, et nagu ma olenki nüüd nendes 20-tes, mille peale ma terve oma elu mõelnud olen, et siis kui ma olen nii vana, siis kui ma olen nii vana. Aga mine ja käi ja suhtle ja räägi siis ja ära jää kinni sellesse vanasse süsteemi. Ja ma tunnen, kui ma ütleks seda ise endale vahel on seda täiega vaja kuulda. Lihtsalt. Ja varsti oled juba 30. Oh my god, ei, sellest ma ei taha veel rääkida. Ma inime korraks ka, kuidas sõtid Eesti keeles, FOMO või? FOMO. FOMO, no kõik teavad, ma arvan. Jaa. Fear of missing out. Kuidas sõtid, põhimõtteliselt hirm jääda, see, mida me rääksime ka eelmine nädal Aileniga, hirm jääda klannist välja, nagu ta ütles, hirm jääda maha teistest, hirm jääda kõrvale. Mina... üritades siis lahti saada FOMOst, olen jõudnud, olen käinud omadega ära ka seal teisel pool, mis on see, et sa ei lähe mitte millegagi kaasa. Mm-hmm. Ja et sa reaalselt nagu igas olukorras juba nagu intuitiivselt või instinkti pealt eelistad oma et olemist ja oma asja tegemist, mis mingi piirini on üli okei, aga mina nagu tundsin teistpidi, et siis ma tõssin inimeste standardid enda ümber nagu liiga kõrgele ja sain aru, et sellised sõpru nagu ma tahan ongi maailmas mingi 2 või 3, mis kõige lähedsemad sõbrad peaksidki vastama su kõige kõrgematele standarditele, aga kas või see nädala vahetus, kui ma käisin väljas jälle nagu erinevate seltskondadega, inimestega, keda ma ei teadnud võibolla nii palju või mingite vanade tuttavatega, siis ma sain aru, et see on ka vahel nagu värskendav. Mm-hmm. Üli hea nipp, mina mõtlen, kui ma kardan, noh, kui mul on see sama FOMO, ja ma olen nagu, ma ei taha jääda koju, ma ei taha jälle olla see, kes jääb koju. Aga ma näiteks ei tunne ka, et see seltskond on 100% minu oma. Siis ma mõtlengi kahte moodi, kas see on viis leida uusi tutvusi või see on viis harjutada ennast sotsiaalsest ärevusest lahti ja harjutada paremaks suhtleks ennast. Jaa, nagu Ailen eelmine nädal rääkis. Ma räägin, see Ailen episodest on nii palju, mida kaasa võtta. Ma mõtlen seda, et kui sa olid täiesti eraldatud inimestest, on ju, kas sul ei tekinud üldse seda FOMO siis või? No tekkis, aga siis ma nagu kaevasin ennast, jaa tekkis, sellepärast ma hakkasin ennast nagu, või oota, kumma pidi see nüüd oli, ühesõnaga, ma ei tunnud, et ma tahan olla nende inimestega, kes olid mu nagu parim valik tolla ajal, siis ma hakkasin jääma koju ja mida ma rohkem ma jäin koju, seda rohkem tekisid sinna need teised probleemid, et nemad väga ei kutsunud mind enam, keegi ei eeldanud, et ma üldse tulen kuhugi enam ja siis ma olin mingi okei, okay, this is time for myself, on ju mingi jaa, ma nüüd mingi hoolitsen ise enda eest, aga siis see lõppes sellega, et ma nagu ei käinud isegi kui ma oleks tahtnud minna, ma ikka ei läinud, sest see oli mugavam jääda koju. Ja see oli see hetk, kus ma langesin liiga oma mugavustsooni ja nüüd ma üritan sealt jälle välja tulla. Nagu, FOMOga on täpselt minu arust see, mul endal on olnud FOMO täiega, aga samas ma olen alati... See tundus juba, kellel väga pole. Jaa, aga no see oli selline varem, ma ütleks praegu mul enam... Varasem Helen. Varem vana mina. aga ma enam ei ole väga tundnud FOMO ja ma tean, et ma olen tihti ka see, kes valib enda mugavuse eelkõige, aga samas ma olen leppinud sellega, et kui ma tõesti ei jaksa, siis nagu vahet ei ole, mis seal mujal juhtub, nagu mul on üli hea olla endaga praegu kodus. Samas, nagu sa ütlesid, see mugavustsoon tekib hästi kiiresti. Mul oli näiteks see talv, ma tundsin, et tegelikult väga midagi ei toimunud, on ju, keegi ei käinud kuskil. Mina olin ka sossutasin kodus, on ju, enamiku ajast. Ja siis mingi hetk ma sain aru, et ma nagu ei oska inimestega suhelda enam nii hästi. Ja. Lihtsalt ei oska, nagu sa saad mingi hea sõbraga kokku, sa oledki mingi, et noh, millest me siis räägime, kas vaatame telekat. Yeah. Et nagu
ja see ei ole ainult mina, ma tean, et on hästi palju neid inimesi, kes on terve talve kuskil koopas ja siis kevadel tuleb välja ja on siuke hea sotsiaalse ärevuse pundar on tekkinud. Ja samas nüüd ma jällegi tunnen, et mida aeg edasi sellest talvest on ja siis need oskused tulevad tagasi on ju. Ja samas mul on ka rohkem energiat, et päriselt minna välja ja teha asju. Ja ma arvan, et mul see FOMO tekib pigem sellega, et ma ise ei ole piisavalt teinud, sest et nagu kui ma näiteks istun nädalavahetusel kodus vaatan Netflixi, siis mul ei teki seda, et huvita, mida teised teevad, on ju, et millest ma ilma jään, vaid mul tekib endal nagu tekivad endal süümekad, et ma ei ole välja läinud ja ise teinud mingid asju. Et ma nagu ma olen pigem see, kes pushib ennast hästi palju. Aga siis see isegi ei ole otselt FOMO, vaid ei ole, need klassik süümekad, mida me arutavasti kõik oleme mingil hetkel tundnud. Ma ise tundsin, et vanusega see läks nagu ülipalju paremaks. Ehk kui keegi kuulab seda, kes on nagu kümni lõpus või esimesel ülikooli aastal, ehk põhimõtteliselt samas faasis kui mina, siis ma tundsin, et kohe, kui see sõprade ring hakkas vahetuma ja ma hakkasin valima inimesi nende iseloomu omaduste järgi, mitte selle järgi, kes nagu, keda ma igapäevaselt näen või kellega ma kõige rohkem kokku puutun, siis see läks kohe nii palju paremaks ja ma reaalselt ütlen, nagu on olemas inimesi, kes ei tekita sulle FOMO, kui nad lähevad välja või teevad midagi ja täiega hoidke, nagu seal on mina mingi motivational kõne nüüd olemas, hoidke oma standardeid täiega kõrgel, sest ma mäletan hetke, kus ma suhtlesin ma, kellega ma suhtlesin ja iga mõne aega, et ma nägin mõnda vana tuttavat ja nägin, kuidas nagu nende siis see sotsiaalne võrgustik oli muutunud ja kui nagu äge see tundus, et nad suhtlevad nii paljud inimestega, aga nad ei ole otselt kinni kellegi küljes, et nad kõik on nagu, ma räägin ühest väga konkreetsest tuttavast ja väga konkreetsest ringist tema ümber ja ma olin sellest nii inspireeritud, et sul on nagu you have all the power, ma vahel üritan seda öelda endale, alati see ei tööta vahepeal natuke paremaks, et sul on reaalselt võime ja kõik need võimalused kujundada oma elu täpselt selliseks, nagu sa tahad. Ja 20. algus on nagu kõige parem aeg, kus seda teha. Sest nagu gümnaasiumis ma juba teadsin, et küll see läheb paremaks, pushing through on ju. Ja nagu nüüd, kui sa sealt, ma oma reaalselt kujutan, et gümnaasiumist välja tulekut nagu mingitest vanglast vabanemist lihtsalt, et nagu sul on käes kõik tuulid, et teha ükskõik, mida sa tahad oma eluga ja sa oled kuidas ma ütlen viisakalt, oleks rumal neid mitte ära kasutada. Word. Ja kui sul on nagu inimesed, kes sind samamoodi pushivad või nagu tervislikult nii-öelda nurturivad või annavad sulle seda motivatsioonist ja julgust, siis see on super. Räägime, ma olen täiesti nõus. Olad on, ma tean. Räägime veel korraks ja enne kui me läheme natuke maisemate asjade juurde sellisest vaimsest tasakaalust, issad kui tiib, aga põhimõtteliselt tegelikult sama asi, mis me rääkisime, mul on lihtsalt see üks mõte veel öelda, ehk me ei pea seda isegi eraldi suure teemana avama, aga minu jaoks, ja anna teada, kas sul on sama, on nagu viimased 2 aastat olnud üks see sama tasakaalu otsimine enda tervise, enda huvide, endast lähtumise ja nagu teiste inimeste vahel. See, et sa õpid elama ise enda, mitte oma vanemate, sõprade, enda elukaaslase ja teiste lähedaste inimeste jaoks. Mis kuvata, kui sa mainistada, et sa oled enda mugavust alati ette pannud, ma ei ole kunagi selline olnud ja ma olen pidanud nagu õppima seda, et okei, ma otsustan oma enda järgi on ja. Ei, aga tegelikult ma ka ei ole. Nagu ma mäletan, ma olin neid põhikoolis, ma arvan, põhikoolis gümnaasiumis, ma olin alati see vend, kes oli mingit jääd, teiste heaolu on alati palju tähtsam kui minu oma, et ma alati mõtlen teistele enne kui endale. Ja ma olin alati see vend ja ma ei saanud aru nendest inimestest, kes olidki mingit jääd. Ma tean, et ma olen selfish natukene, aga ma panen ennast esikohale, sest et ma olen kõige tähtsam. Ja ma ei saanud sellest kunagi aru. Ja nüüd ma olen täiesti vastupidine. Ma reaalselt, mitte see, et ma oleksin kuidagi egoistlikult isekas on ju, vaid ma tean, et minu hea olu tuleb esimesena, sest kui mina ei tunne ennast hästi, siis kuidas peaksid teised mu ümber ennast hästi tundma minuga koos olles? Kuigi, mis on tea? On see, et inimestel üldse ei meeldi, kui sa hakkad ennast esikohale panema. Hea, nagu head sõbrad
harjuvad sellega, no kui sa oled eluaeg on people pleaser, sul on sama ring sõpru, mm-hmm. sa hakkad päeva pealt olema mingi sorry, ma ei tule teiega välja, ma puhkan täna, siis yeah. nagu inimesed ei ole harjunud sellega. Kui need on head sõbrad, kui sul su ümber on hea ring inimesi, siis nad harjuvad sellega, nad on okeid sellega, mm-hmm. aga kui paljudele inimestele see ei meeldi, mul on tunne, et see on see asi, milleks ma oleks tahtnud võibolla nagu rohkem valmis olla ja nagu ise ennast rohkem julgustada, et see on täiesti okei okay. mm-hmm. ja kõige karmimas aga nagu tõepärasemas võtmes see lihtsalt raputab need inimesed maha, kes ei ole valmis selleks, et sa hakkad mingid piire enda jaoks seadma. Ja minu mõelest kogu okei, see läheb nii filosoofiliseks, aga kogu see 20-tesse sisenemine, 20-tesse algused ongi nagu ise enda boundaryde ja piiride. Ma olen mahanaks sest nii rääkinud, see sõna boundary mm-hmm. kirjeldab minu mõelest nii hästi seda piiri, et sa paned ennast nagu täpselt nendes teatud olukordades esikohale, samas aga nagu ei hoia ennast liiga palju tagasi ja minu mõelest kogu see tasakaal ja piiride otsimine vähemalt minu jaoks nagu kirjeldab, võtab kogu selle 20-ndate keerukuse minu jaoks kokku vähemalt. Ja nagu samamoodi ilmselgelt on oluline suhelda ja käia väljas ja veits nagu ikkagi enda sellest mugavustsoonist välja astuda nii palju kui võimalik on ju, aga sa pead meeles pidama seda, et sinu mentaalne tervis on tegelikult kõige olulisem ja see on see, mis kannatab esimesena, kui sa ei pane ennast esikohale. Ja. Nagu kui sa nii kerge on läbi põleda, ma tean, et see on selline uhu sõnaveits on see läbi põlemine, aga see on päris, nagu kui ja. Sa oletame, et sa käid ülikoolis, sa käid tööl, sa ja siis selle kõrvalt sa pidutsed kogu aeg, kuigi sa tegelikult võibolla enam ei jaksa, on ju, ja. Aga siis sõbrad kutsuvad ja sa lähed ikka ja sa tunned, et sa väsid ja väsid ja väsid ja sa ei anna endale seda aega, et olla päriselt endaga, et ennast nagu turgutada veits ja hoida ennast elusena, siis varsti sa ei ole elusena. Nagu... Mul on ülja metafoor. Varsti sa ei ole elusena. Varsti sa ei olegi elus. Mul on ülja metafoor. Nii kui ütled, et sinu energia, mis sa annad, see on üks mm-hmm. kook, on ju, ringikooline nee. Kook. Ja siis sa hakkad sealt järjest ära lõikama asju, sa lõikad ühe osa koolile, sa lõikad ühe osa tööle. Ja siis sul on veel see viimane mingi veerand, on ju, mis mm-hmm. sul on jäänud. Kui sa selle veerandi annad ka ära ainult nagu teiste inimestega suhtlemiseks, siis nagu sa pead endale jätma mingi osa yeah. sellest kookist. Ja kui mm-hmm. palju kordi ma olen tunnud, et okei, ma väga tahaks minna, ma tahaks olla see, kes täna läheb, aga ma tunnen, et mulle ei jää mitte midagi siis. Ja siis sel hetkel sa pead olema räigelt isekas ja olemagi ükskõik, mis vale sul on vaja välja mõelda. Mm-hmm. Sellis kontekstis on alati okei natukene valetada. Ükskõik, yeah. mida sa ütled, see on alati okei otsustada jätta endale see viimane koogitükk. Wow. Yeah, ja see nii ilusti öeldud. nagu minu arvates see loeb nii väga, nagu oleneb inimesest tegelikult. Yeah. Kui sa oled introvertne, Mm. Siis no, mida see põhiliselt tähendab, ongi see, et sa saad oma energiat sellest, kui sa oled üksinda. Kas sa oled introvert või ekstravert? Kindlalt introvert, mm-hmm. aga ma kohe seletan. Seletab. Nagu, ja ekstravert on see, kes saab energiat teistelt inimestelt, nendega suheldes. Seega inimesed on erinevad ja mõne jaoks ei olegi vaja võibolla seda üksinda aega üldse. Ja see pigem võtab neil seda energiat ära. Aga mina, ma olen, kunagi ma olin täielik introvert, ma olin väiksena see tšik, kes mitte midagi rääkinud kellegagi. Lasteajas, üks mu vana klassi ja ta ükskord ütles mulle, et ma olin, et ma lasteajas konkreetselt vahel istusin vetsus terve päeva. No, ta oli mu lasteajakaaslane ka, on ju. Ütles, et ma istusin vetsus terve päeva, sest ma ei tahtnud kellegagi rääkida. Ma olin selline. Oh my god. Nagu, ja, aga see areng, kuna ma suhtlesin, nagu just siis kooli ajal, suhtlesin inimestega, kes olid hästi ekstravertsed ja ma millegi pärast tõmban enda poole hästi ekstravertsed inimesi, siis ma olen ise teinud selle arengu just sinna poole ja ma tunnen, et ma seal skaalal olen praegu paiknen kuskil keskel, aga just selle energia teema poolest ma olen kindlalt introverts. Et mul on vaja üksinda aega selleks, et, no, et oma seda social batteryt laadida veits. Yeah. Ja üks asi, mille pärast mul olid hästi suured kompleksid pikalt, oli see, et näiteks mingites sotsiaalsetes situatsioonides, kuskil peol on ju, ma alati arvasin, et sa pead olema sõike outgoing, et kõigile meeldida, hästi elav, kõigiga rääkima ja ma tundsin ennast halvasti, kuna ma ei olnud selline. Nagu mul oli, ma pidin ennast hästi palju tagant utsitama selleks, et olla see, kes on igal pool jaurab ringi ja räägib juttu ja on hästi elav, on ju, ehk siis ekstravert.
Ja ma tunnen, et viimasel ajal ma olen suutnud lõpuks, noh viimasel ajal, viimastel aastatel ütleme nii, ma olen suutnud aksepteerida seda, et ma ei ole selline. See on okei olla introvert, sest hästi palju minu arust tehakse just kui maha neid inimesi, kes on kuskil tagaplaanil rohkem. Ja. Aga kui sa ei ole lihtsalt extrovert, siis sa ei ole ja sa ei pea ennast muutma kellegi pärast. No, sellepärast on oluline ka, et sa nagu ümbritsed ennast õigete inimestega, kelle jaoks on okei, kui sa vahepeal oled vaid, kuulad, oled rahulikult. See on ka selline lihtsalt iseenda tundmine üleüldiselt ja kuidas sa ikka ise ennast tunned, kui mitte ennast erinevates olukordadesse pannes ja katsetades. Nii et jaa, igal juhul. Kas me tahame midagi selle nagu mentaalse poole pealt midagi nagu veel öelda? Kuna meil on paar teemat veel, aga mul on tunne, ma olen saanud kõike öeldud. Mul on tunne, ma ise hakkan nagu täpselt nüüd nagu täpselt nüüd nagu mingi üleeilses saati, ehk nagu väga värskelt leidma nagu mingit uut sellist enesekindlust, sest sa kirjutsid meie siia konspekti, et sa oled võimeline rohkemaks kui sa arvad. Siis ma lugesin seda eile ja ma olen nagu, oh shit, ma reaalselt nagu olen. Nagu viimasele ma olen teinud selliseid, nagu see on tükke adulting on ja millest me kõik nagu selles vanuses räägime. Sa teed mingid väiksed asju, sa tunned ennast nagu nii accomplished, et vau, ma tõesti käisin ja tegin, ma ei tea, dokumentifoto ise endal on ju. Mingid sellised üliväiksed asjad ja ma olen nii palju rõõmu tunnud sellest sellisest enesekindlusest ja sellest, kui sa saad nagu midagi üksinda teha ja tunda ennast seda tehes hästi. See on nii mõnus. Ja ma olen võtnud enda eesmärgiks sinu sitamisega natukene nendes asjades. Ma suht tihti vist olen olnud see, kes on mingi lükkan Maria, et kuskil tegime tänava küsitlust, on ju? Ja Maria ei julgenud väga teha ja siis ma lükkasin teda natukene. No, füüsiliselt ja sa said tehtud. Ja sa said tehtud. See ei olnud nagu see vaimnu utsitamine. See oli nagu see, et Helen keeras mind ümber ja lükkas füüsilist oma kätega, mit selle vaese võõra inimese poole, kes siis pidi mu küsimusele vastama, aga lõpp hea kõik ja küsitlus sai tehtud. Aina. Täpselt. Et no, eks ma ilmselt ise pean ka seda meeles pidama vahepeal, et nagu ma olen rohkemaks võimeline, kui ma arvan. Ja. Puudutame viimase asjana veel suhteid. Kõige huvitavam teema. Kõige huvitavam osa, mis tegelikult nagu sõprustest me juba ka rääkisime, kogu sellest seltskonna vahetamisest on ju. Sellest, et kui sul vahetub keskkond, sa hakkad räigelt arenema, mis tõttu seda ei tohi ka karta. Ülihea mõte, mida ma nägin TikTokis. Kui sa nagu kardad mingit hetke oma elus, siis ei ole nagu ainult 20-ndadega seotud, kuigi 20-ndades neid hetki hakkab tulema nagu väga palju rohkem kui varem. Oletame, sa kardad midagi, sa kardad tööintervjuud, sa kardad oma mingi lähedase surma, ükskõik mis levelil see ka ei ole. Siis nagu see mõte oli põhimõtteliselt see, et sellel hetkel sünnib see versioon sinust, kes suudab sellega toime tulla. Ehk see, kui mina praegu mõtlen, et okei, aga ma ei suuda nagu mõelda sellele, et kunagi tulevikus, ma ei tea, ma pean ise kogu oma elamist majandama või mis iganes on ju, et tulevikus, kui ma saan lapse, et kuidas ma siis oskan temaga mingid asju teha, siis see hetk, kui see sinna faasi jõuad, alles sünnib see versioon sinust, kes suudab need asjadega toime tulla, mille nagu suurem see kontekst selles 20-ndatest rääkides ongi see, et mingeid tulevasi asju ei tasu nagu liiga vara endale koormaks tekitada. Et see tundub, et see 20-ndat läheb üliruttu mööda, aga teistpidi ma olen leidnud ennast liiga tihti muretsemas mingit, nagu ma olin rast 8. klassis ja mõtsin, mis raha eest ma endale kodu ostan tulevikus. Ma olin 9. kui ma mõtsin, mis raha eest ma oma lapsed kooli panen. Nagu siuksed asjad, mis on täiesti irratsionaalne nii vara muretseda nende pärast. Ja üleüldse nagu neid ootamatusi, kas või see, kui sa oled suhtes on ja nii, sa oled nagu, mis siis saab, kui midagi peaks juhtuma, ma elan oma elukaasega ühes kodus, võib-olla see on tema korteri isegi on ja siis nagu, kui ka siuk asi peaks juhtuma, siis sellel hetkel sa figured selle välja. Ja. Ei ole mõte, et enne anticipateida no, sellise asja. See on väga hea mõte, sellepärast, et tihti nagu inimesed mõtlevad, nagu me rääkisime ka just hästi pigalt sellest, et mõtle ette on ju, tee endale plaan, aga tegelikult hästi lihtne on sellises olukorras unustada nagu hetkes elamist ära. Eriti suhete puhul. Ja, nagu see, kui sa vaata muretsed tuleviku pärast, et mis siis saab, kui nad lähevad teisse riiki või teisse linna õppima, kõik see... Tegelikult on see, et sa isegi ei tea, kus sa selles faasis oled. Võib-olla sa isegi ei taha nendega enam koos olla. Võib-olla sa oled vallaline siis olla, sa ei tea. Yeah. Ehk minu lihtsalt... mõelest kõiges muus kehtib planeerimine, suhetes kehtib hetkes olemine. Ja naudi seda, kus sa oled praegu. Ja. Väga oluline. Ja üks mõte, mis ma tassin veel seoses suhetega öelda, oli see, et
et me rääkisime kahtlemisest üleüldiselt selles, et sa nagu, sa ei ole kindel või oota, mis see sõna oli, mis me siin alguses kasutasime? Ah, no katsetamine, teadmatus ja üleüldine katsetamine. Siis minu mõnest, see on minu parim suhtedvais, mida ma olen igal võimalusel ja mis kuidagi eriti kehtib 20-ndades, kuna keegi ei tea, mida ta läheb õppima, kuhu ta läheb töötama, kas ta läheb Eestis või välismaal, siis minu mõnest ja võid ümber lükata mu arvamuse, kui see ei nõustu, on iseendas ja eriti oma partnerise suhtes kahtlemine see, mis sulle kõige rohkem tugevust toob. Sellepärast, et kui sa ei julge isegi kahelda, siis kuidas teed, et sa oled õiges olukorras? Ja see kehtib eriala puhul, see kehtib suhete puhul, see kehtib sõprade puhul, see kehtib üldse suurte valikute puhul. Mina alati julgustan ennast mingitel hetkedel, kui see tundub loomulik kahtlema, sest siis sa saad iseendel ära tõestada, et see on tõesti õige suhe, õige karjäärivalik, õige erialavalik, õige sõbrannade valik. Ja nii sa paned ka nagu ise ennast ja oma partnerit ja oma sõpru ja kõike, mida ma veel eelnevalt nimetasin, kõrgematele standarditele ja see on okei, kui on vahel perioode, kus sa kahtled. See ei tohiks olla selline konstantne asi, aga vahepeal mul on tõed, et inimesed kardavad seda teha. Ja kui sa seda üldse ei tee, siis sa leiadki ennast 5 aasta pärast suhtest, kus sa oled nagu, kuidas ma siia sattusin. Ja see on väga tervislik. Ja. Samamoodi suhte puhul on näiteks tülitsemine väga tervislik, minimaalsel määral muidugi, aga kui sa, no, sa tülitsed sellepärast, et näiteks sind häiris midagi, kui sind üldse ei häiriks midagi, siis mis asi see suhe siis on? Red nagu flag, sa ju ei arene mitte kuskile siis. Sa ei mõtle, et ei aruta partneriga läbi asju näiteks. Sama, ja no, tegelikult suhted ei ole ju ainult romantilised suhted, vaid me just üks päev rääkisime ka, et minu meelest ja sinu meelest ka vist on suhted, nagu ka sõprussuhted on suhted, kus sa pead kommunikeerima üksteisega, kus vahepeal tuleb ette tülisid võibolla, kus vahel tuleb ette kahtlusi, kus sa ei ole päris kindel selles suhtes, aga see kõik on minu arust kõige olulisem võti, nagu siuke järjekordne klišee, aga sa pead rääkima asjadest. Ka sõbrannadega, kui mulle näiteks ei meeldi midagi, mis sa teed, suvaline näide, ma ei tea, kas sa teed seda, aga näiteks kui sa matsutaksid, on ju. siis mind räigelt häiriks, siis ma ütleks sulle, et kuule, et kas me võime vähemalt ära koos olema, et nagu ära matsuta. Jää vaitreast, ära matsuta, Helen. Eiga see, ma saan su mõttest väga hästi aru, me oleme sellest ka nii palju rääkinud ja see on nagu üleüldse selline suhete alus. Võibolla see võtmesõna siin ongi ausus, et sa julged suhetes olla aus. Ka ise enda vastu. Just ise enda ja teiste vastu. Ja. Et just see 20. Algus ongi see, kus nagu... See on ka mõnes mõttes see ise enda esikohale panemine, see, et sa oled aus, on ju, see, et sa julged tunnistada, kui midagi on valesti, et sa ei suru ennast nagu alla ja enda mõtteid alla ja ei käi kellegi teise jälgedes kogu aeg. Üli levinud on minu mõelest see mindset, vaata, et kui sa oled suhtes, et ühesõnaga oled mingi suhtes inimene oleb lahku, siis hakkab see jutt, et jah, et alles nüüd ma mingi saan tõeliselt areneda, iseennast esikohale panna, mis tõttu mina mingil hetkel olles ka läinud suhtesse, kui ma isegi on täisealine veel on, ja ma olin nagu oh my god, kas ma nüüd ei saa ka kasvada ja olla mingi hot girl summer ja best version of me, ja siis mingil hetkel ma hakkasin täiega, ma ei mäleta, kas me konkreetselt sinuga oleme sellest rääkinud, aga sellest, kuidas nagu see on võimalik ka suhtes ise kasvada ja see on minu mõelest kõige ilusam asi, kui inimesed saavad koos olles kasvada nagu oma suundadesse ja ikkagi leida selle ühise keele, et koos aega veeta või koos elada või mis iganes on. Et tegelikult see on minu mõelest täiega, nagu sellest võiks rääkida rohkem, kuidas on viis, kuidas sa saad ka ennast panna esikohale, sa ei pea selleks minema lahku olema vallaline ja elama oma parimat elu. Yeah. See on nagu nii välja mõeldud konstruktsioon mu mõelest. Yeah, ja suhe ongi ja see tegelikult, et sa oled käid kõrvuti ja on ju käest kinni, aga mõlemad oma rata mööda. Oh, et nagu, et te mõlemad toetate teine teist, aga ei pane piire ette, on ju, toetate, aitate areneda, vajadusel on ju ühelda midagi, mis see sõna on nüüd? Midagi ergutavat. Motiveerivat. Jah. Et ma arvan, et see on väga, väga oluline. Absoluutselt. Kas sul on seoses 20-ndatega veel mingi ülihea mõtted ära jagada, sest meil vist nagu, ütleme nii,
Reaalselt see köhaook tuli praegu peale, ei ole kuskile minemas. See annab mulle vihje, et on aeg episoodi otsad kokku tõmmata, aga minu mõelest on täpselt selline asi, et sa võid siia võib iga valdkonna sisse tuua ja rääkida sellest just 20. Võtmes. Aga minu mõelest need, mis me täna mainisime, on nagu kõige relevantsemad ja kõige minu mõelest ägedam, no räägime motiveerivalt jutus ja lõppu, minu mõelest kõige ägedam 20. Juures ongi just see, et sul on kõik uksed lahti. Sa saad lõpuks oma enda otsuseid teha, võibolla sa said seda kalajalisena teha, aga kõik meist ei saanud kindlasti. On. Yeah. Sul on nii palju võimalusi ja ma mäletan, et isegi üks meie õppejõud, kellega meil just lõppes üks kursus, tema ütles kõige lõpus, et nagu ta oleks tahtnud, et ta oleks ülikoolis öelnud rohkem jah asjadele ja nagu absoluutselt igale asjale. Ja mina olen hakanud täiega ilu nägema, nii tiip. Ka nendes kogemustes, mille puhul ma olen öelnud, jah, võibolla see ei olnud super positiivne, aga nagu sa saad ikkagi midagi sellest kaasa võtta. Ja sa pead nüüd jutu ära üle võtma, sest ma kann jälle No ma ütleks seda, et nagu palun tee vigu. Sest et kui sa... Kui sa ei tee, kui sa ei, noh, muidugi sa ei tee vigu, kui sa ei katseta midagi, on ju. Et nagu kõigepealt katseta, leia need asjad, mida sulle meeldib teha. Yeah. Nagu leia need asjad, millest sa oled hea, aga nagu seda on võimatu avastada, kui sa ei tee vigu. See on okei, kui sul vahepeal läheb veits pekki, on ju. Läheb veits halvasti midagi, sa kukud koolist välja, on ju, või lähed koolist ära, sa, ma ei tea, kaotad töökoha, võibolla kaotad mingi sisse tuleku, on ju. Asju juhtub, eriti 20. Alguses, neid asju juhtub väga palju kogu aeg, aga see on lihtsalt motivatsioon, et edasi minna. Ja teine asi on see, et ole julge. Et ma tean üks mu sõbranna kunagi tema üks selline motivatsiooni lauseke nii. Oli see 20 sekundit julgust. Aja, räägi sellest, ma nägin seda meie konspektis ja ma asjand aru, millest 20 jõudis. Sekundit julgust, et kui sa tunned mingis hetkes, et sa ei julge midagi teha, näiteks sul on vaja telefonikõne teha, mis meil on väga relevantne teema olnud siin ajakirjanduse õpingute jooksul, siis võta see 20 sekundit, nagu see on ainult 20 sekundit, kui sa pead ennast ületama korraks. Ja sa võtad selle telefoni kätte 20 sekundit julgust ja siis see on läbi. Ootaga, kas see kehtib iga asja puhul või? Jaa, sul on vaja lihtsalt üle astuda sellest piirist, kus sa kahtled, kas sa teed midagi. Okei. Ja selleks läheb nagu see 20 sekundit julgust. Vahet ei ole, mis sellel hetkel juhtub, sa lihtsalt võtad selle ja sa teed. See on hea point. Ma nagu mõtsin selle peale, et okei, kui ma räigelt kardan mingit interviud, siis kahjuks see ei kesta ainult 20 sekundit. Aga sa mõtled seda hetke, kus sa, ma ei tea, minu perspektiivist ma otsustan kellegi kutsuda külla või ma otsustan, kas või see hetk, kui ta siit stuudio uksest sisse alutab ja ma räigelt nervis olen, siis tegelikult see võtab väga, see on nii hea point, sest tegelikult sul on väga ebamugav tavaliselt ainult alguses. Täpselt. Ja siis sa juba oled selles sees. Täpselt. Samamoodi see telefoni kõne, sul on ebamugav sellel hetkel, kui sa seda nuppu vajutad. Ei, siis ja siis kui ta vastu ja võtab. Siis kui ta kutsub, see on kõige hullem. 20 sekundit. Aga jah, see kestab jah tõesti 20 sekundit või natuke rohkem, aga põhimõtteliselt mitte väga palju kauem. See on väga hea mõte, millega episood lõpetada. Mul on nii hea meel, et sa said jagada, nagu episoodi alguses sai mainitud, natuke neid võibolla mõteid või kogemusi, mida minul veel ei ole. Näiteks välismaal elamine või... Mis te ole? Marjaaselt... Ma ei arvanud, et ei ole möödunud ühtegi episoodi, kus mul ei ole see alarm helisend ja ma igakord alahindan, kui kaua ja kui ägedad jutte meil on oma vahel rääkida, aga see on juba minu mõelest teine märk, et aeg on otsad kokku tõmmata. Jällegi ma arvan, et sellel teemal võiks vabalt teha kas lähiajal mõne episoodi või rääkida sellest mõne aasta pärast uuesti olles seda osa kuulanud. See tundub nii panev. Räägime siis, kui me 30 oleme. Siis kui meil esimesed lapsed on. Oh, ei, ma ei suuda, võt nii kaugele ma ei suuda mõelda, siis kassib natuke ära. Sul on 6 aastat veel jäänud? Või varem või? Ühesõnaga, ärme anticipate asju, mida pole veel juhtunud. Okay. Elame hetkes, naudime seda vabadust, mis sul, nagu ühelt poolt vabadus, teise poolt see, et sul ei ole veel suuri koostusi. Sul pole lapsi võibolla, sul pole elukaaslast veel, võibolla sul pole veel seda kodu, kuhu sa räigelt palju raha investeerist ja mis sulle tegelikult ei meeldi on. Et see on täpselt selline hea vahepealne aeg, millest tuleks võtta kõik, mis võtta saab.
Yeah. Ja selle energiaga me lähmegi nädalavahetusse ja selle sama energiaga ütlen ma sulle aitäh, Helen. Ja aitäh, et kutsusid. Ja annan sõnajärje üle ise endale. Rääkides suvest, siis see nädal, kui te seda kuulate, läks üles siis minu kanalil ka meie esimene väike suvevlogikene. Ma otsustasin, et sellel suvel kavatsen ma ennast mugavussoonist täiega välja pushida ja seda kõike dokumenteerida, nii et kindlasti tšekake neid. Ja tegelikult üldse on see tänane episood selle hooaja viimane traditsiooniline episood, sest meie lähme järgmisest nädalast alates suve hooaja graafikule. Oi, see kõlab nii põnevalt nagu mingi reporteri saade, kus suvel on nagu suvereporter on ja meil on ka suvel on suve podcast. Mida see siis täpselt tähendab? See tähendab seda, et järgmine nädal on meil esimene suveepisood. See, mida kujutab endast üks suveepisood, näetad järgmisel nädalal, aga ma võin nii palju öelda, et see kindlasti erineb meie tavapärasest setupist ja sisulisest ülesehitusest ja kõigest. Ja tegelikult peale siis seda järgmise nädal episoodi kuuleme me teiega sellises podcasti formaadis veel korra juulikuus ja siis üks kord augustikuus, kuna ma ise tundsin, et nagu see podcastimine on üli lahe, aga suvel ma kuidagi ise ka ei satu nii palju podcaste kuulema, vähemalt selliseid, mida mina siin teen ja sa kuidagi rohkem tarbid minu mõnes sellist kiiret sisu, lühikest sisu ja ma ise nagu pigem võibolla ka liiguks ringi, teeks asju filmiks seda, kui tuleks istuks stuudios iga nädal. Kuigi jällegi eile öösel maksin mõtlema, kuulates Emma Chamberlaini podcasti, et võibolla ma teen mingisuguse eri formaadi, kus ma lihtsalt täiesti suvalistel aegadel saan tulla teiega üksinda rääkima ja kõik oma hingevalt ära saada, aga ma veel mõtlen selle peale. Aga jah, igal juhul ülejäänutel nädalatel kuus saate vanu häid Maria vlooge nautida, mida vist iga mu vaataja on vähemalt üks kord minult soovinud ja seda mulle kirjutanud. Aga jah, ma olen väga elevil. Ma olen sellest nii palju ka siin rääkinud, kuidas me preppime suveks. Ma olen tunne, et me oleme rest mingi 2 kuud suveks preppinud ja mul on rest tunne nagu suvikaks juba läbi saama, sest ma olen seda 3 kuud oma peas nii palju juba planeerinud ja läbi käinud, aga ma olen, et te olete elevil. Ja ma nagu täpselt ei ole kindel, milline rahvas vaatas nii-öelda minu videoid enne, kui ma full podcasti peale läksin ja kui palju on siin täiesti uut rahvast, aga minge kas või andke sellele väike try. Kui meeldib suurepärane, kui ei meeldi, siis on ka täiesti okei. Ja jagage all kommentaarides oma suveplaane, sest ma vajan inspiratsiooni ja ma väga hea meelega kuulaksin, mis kellelgi suvel plaanis on. Ja kui teil ei ole endal suveplaane, siis mingi kuulake Frans Malmsteniga tehtud episoodi, sest seal tuli nagu rohkem ideid, kui sa jõuad ühe suve jooksul ära teostada. Nii et olge tublid, olge mõnusad ja kuuleme teiega järgmisel nädalal selle hooaja viimases episoodis. Uhuu!